ណមតោរតនតយសៈខ្ញុំព្រះករុណាសូមលើកកំបងគង់អញ្ជើញលីគោរពនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបត្រៃរតដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លារពងពស់និងសូមគោរពនមស្ការចំពោះព្រះអង្គគ្រូគ្រប់ព្រះអង្គដែលមានប្រវត្តិមាននាវេលានេះព្រមទាំងបកណាបគុណចាស់ គ្រប់ព្រះអង្គដែលមានព្រះវត្តមាននាវេលានេះដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងនឹងពងពស់សូមចម្រើនពរចំពោះអាយ្យដំរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងធម្មការព្រមទាំងលោកជំទាវនិងអាយ្យដំលោកជំទាវពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមទាំងអស់គ្នាដែលបានតាមដានស្ដាប់ព្រមទាំងទស្សនាតាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ របស់នេតិពុទ្ធសាសនាផ្សារភ្ជាប់នឹងសង្គមអញ្ចឹងវេលាឱកាសនេះខ្ញុំកណាធម្មភាពបានឱកាសអំពីព្រះអង្គគ្រូដើម្បីវិជ្ជាក្នុងបរាភវសូត្រគឺសូត្រដែលនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យគឺហេតុដែលនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យទាំងឡាយ12ប្រការប៉ុន្តែ ខ្ញុំកណាធម្មភាពនឹងគឺសំដែងក្នុងបរាភវសូត្រគាថាទី9ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សំដែងក្នុងព្រះសុត្តន្តបិដកខតកនិកាយសុត្តនិបាតបិដកខ្មែរលេខ56ទំព័រ36ត្រង់សូត្រទី6ហើយសូត្រទី6ហ្នឹងគឺមានបរាភវសូត្រ ទាំង12គាថានៅទីនឹងអញ្ចឹងក្នុងចំណុចគាថាទី9គឺព្រះអង្គសម្ដែងថាសេហេទីរេហេអសន្តតថាវេសិយាសុបទុសតិទុសតិបរតិរេសុតាំងបរាភវតោមុខខੰបុរៈមន្ត្រីអនឹងប្រពន្ធកូនខ្លួនហើយទៅជាប់ជួននឹងស្រីបេសាទ្រុះនឹងប្រពន្ធកូនជននានាហេតុនោះ ទៅជានាំឲ្យវិនិច្ឆ័យនេះគឺក្នុងន័យនេះគឺយើងគ្រាន់តែស្ដាប់ទៅអាចដឹងហើយយល់គ្រប់គ្នាទាំងអស់ព្រោះអីព្រោះបរាភវសូត្រនឹងមានរាល់ឆ្នាំវេលាប្រជុំបិណ្ឌឲ្យតែពេលព្រឹកព្រលឹមឡើងគឺយើងលើតាមបោះវត្ថុសឹងតែគ្រប់បោះគឺមានចៈបរាភវសូត្រ ប៉ុន្តែមានអ្នកខ្លះគាត់មិនសូវយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់គាត់ថាបរាភវសូត្រនឹងសោតហៅប្រែតឲ្យមកស៊ីបាយបិណ្ឌបានជាគេចាក់ពេលភ្ជុំបិណ្ឌនឹងអ្នកដែលមិនសូវយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់ឲ្យទៅលើបរាភវសូត្របែបគេហៅប្រែតមកទៀតដែរឥឡូវនឹងជាប់ទំនួញប្រែតរបស់លោកពេជ្រសុខាអញ្ចឹងដែរថាឲ្យតែចាក់ទំនួញប្រែតគឺដល់ប្រែតមកទៀតដែរ ទៅជារឿងមួយចាក់អញ្ចឹងបែរជាយើងមិនសូវយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់ហើយតើយើងមិនសូវយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់នឹងអាត្មាថាអ្នកដែលមិនសូវយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់ទេតើអញ្ចឹងទៅជារឿងទម្លាប់មួយថាមិនមែនជារឿងបាត់ពិចារណាឬក៏ការសោតនឹងឲ្យយើងខ្លួនឯងភ្ញាក់ខ្លួនអត់ទេសោតដើម្បីហៅប្រែតមកស៊ីបាយបិណ្ឌ ដោយយើងមិនសូវចេះស្ដាប់ឬអឺអឺដោយតំណងជាខ្លាចមែនទេញាតិញោមដំបូងឡើយដែរយើងអត់ទាន់ចេះគិតក្នុងសោតនឹងថាស្មោតនឹងពីរឿងអីម្ដងថារឿងនាងណានាងណាឬក៏រឿងពុទ្ធិស័តឬរឿងព្រះអង្គព្រះនិព្វានអីយើងអត់ទាន់ដឹងយើងទៅគិតថាសោតបែបខ្មោចមកទៀតហើយសោតនឹងឯង នេះសំដៅលើអ្នកដែលមិនសូវយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់បើសិនជាយើងយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់គ្រាន់តែយើងគិតពិចារណាក្នុងការសោតនឹងមួយវគ្គម្ដងមួយឃ្លាម្ដងមានទេពតាសួរមានព្រះអង្គឆ្លើយទេពតាសួរព្រះអង្គឆ្លើយទាំង12គាថានឹងយើងដឹងថាហេតុអ្វីខ្លះដែលនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យដោយបងប្អូនសាសានុសិស្សដែលស្ដាប់បទចម្រៀងហើយព្រោះសពថ្ងៃនឹងអញ្ចឹង ធ្លាប់ស្ដាប់ចម្រៀងហ្នឹងមែនទេមែនអត់ហ្នឹងហើយធ្លាប់ស្ដាប់ចម្រៀងហ្នឹងអញ្ចឹងពុរោះចម្រៀងវាផ្សំគ្នាផ្សំទាំងពុរោះផ្សំទាំងបទភ្លេងដែលប្រគំត្រូវទៅត្រូវចង្វាក់ការច្រៀងហ្នឹងហើយយើងស្ដាប់តោះដឹងថាណេះបទនេះពុរោះហ្នឹងយ៉ាងណាមិញស្ដាប់ធေါ်
Bờ rùa hơi vừa miên ạt tận đấy khlâm xa hay bàn bọn tiệt. Cô đoàn ba chiên chùm riêng rộp cao đòn. Dường bệnh dây thờ rộp bọn đòn rộp mơn đòn này. Chưa ra ơn khmiên ở vây kẹ này nịa bàn. Chẳng dàng nam minh bà ra phẹo vào sốt đôi khí nìa. Mình men sốt đầm bay hào prét màu tê. Sốt nó khôn ông ở đây chùm bần nắng. Bà ca prap mà nụ thả. Krain lô tàu can prét đôi khôn ông ở đây chùm bần nắng chẳng. To là ca pia cầm oi vì nìa. Tự bàn cái sốt chả ơn sốt khôn ông ở đây chùm bần nắng. Ây dưỡng mình đăng ấy lưu tàu vì nìa. Khá lá, ôi đập chùm bần nắng ở vì nìa. Chùm bần nắng ở vì nìa. Tớ chỉ rương mùi thà hào prét màu ấy chẳng tầm. Hay miên tùm loa khá tiết mình chỉ sự dục chật tục đã tớ thà prét nâng mò xì bài bắn để tớ bỏ ai nâng tầm. Nâng thơm mà mình phải chạy ấy chả đoàn tế còn tớ chủ đồn mòn tích tớ kháng nụ tớ chủ khăn ông bà ra phèo vào sốt kia thà tì bùm buồn nâng âm pi bù rõ đàm mình trệt ơ nâng bà bôn côn khluôn. Rồi có trẻ cho con ông bà bôn khuôn. Ai từ chuộp chuôn nâng chìa môi nâng con bà bôn nẹ đợt tây. Rồi srei bê chà. Đại thư ai khuôn ai nâng ăn tờ rai khôi khát trọp xùm bạp xe xe nâng. Cứ nòm ai vì nìa. Dương đăng hay bồ đó sắp ngay vì nìa chá nơi xa rương đăng ai nhận nhầm. Mẹ nế nhận nhầm. Bà lục giấy mà sao vì nìa đấy. Bà lục tá vì nìa chá đấy lục tá. Rồi ấy, đời xa miên ca phlớt phlớn bạch kịch. Hãy bịa mùi rồi bỏ lục rù và cha chẳng cán của thành trẻ. Thân nằm bứ, chia sở trâu nâng mục đồng bào. Mua máu chia sở trâu nâng sọc sở đầy. Còn pinh túi chia sở trâu nâng sần tung thâm ấy. Rồi sần tung cháy bộ phôn thâm ấy khâm ấy với chia sở trâu nâng có đầy trẻ. Cụ khá nền chẳng nhận nhớ. Thân nam bước về sở trâu chứa mũi nâng mục đồng bào. Mục cà na, đồng bào cà na miên mục hai đạp bước tư thaym tiết cư ọt nghề chìa tệ. Bỏ ọt rốt thân nam vào sạp. Chồng này, mua mau nâng anh về chia sở trâu chứa mũi nâng sở đây xua sở đây. Nâng sọc sở đây, đàn miên sọc ngay khăn ông khổng khổ xà. Ngớp lăng bì xâm ràn bạc phân hệch mua mau đạ kì. Môn nâng bạc phân hệch vinh mua mau đạ kì. Môn nâng chênh là thơ ca mua màu đạ kì. Tao đo cả lên thơ ca mua màu đạ kì. Chênh bị thơ ca mà đo tiếc mua màu đạ kì. Nâng vế chia sở trâu cho môi nâng sọc sở đầy. Đã khơi nhìn cồng cổ xa kê chú lúc nê nhật. Mình sâu miên sở phẹo bằng con lấy mẹ nê nhận nhầm. Nhầm ơi. Mẹ nó. Mẹ. Nâng ai mẹ mắt có một ư. Mẹ. Cô xa để chú lúc nê nhật á nhận nhầm. Cô xa để chú lúc nê nhật ở viên phá đây nâng vô bôn nâng ớt đai sâu sở bài chết đấy. Tu miên prạ rộp rôi đô la rộp quan rộp mơn đô la rộp liên cả đau. Bà sân nâu để chú lúc nê mần cho sầm rong khá nê. Sẽ cơ đây sốc nâng sở đây xua sở đây sở phẹm mà cô lúc nông cô xa khá miên nê nhận nhầm. Công tha ấy nâng miên trọp sầm bát tớ sốc miên trọp sầm bát tớ sử lúc miên nê nhận nhầm. Miên trọp sầm bát miên miên prạ. Miên xâm phía rẽ, miên y xạ rẽ dạ dù dàng nà cả đói. Bà krong kuru xa anh mình cho xâm rong khá nì hơi. Cứ ọt sọc ọt sở đây. Ấy biện năng ta. Bỏ bôn khá mê với chia sở trâu đừng có đầy chả. Nè nhẹn nhau mẹ. Trọng năng để thamai cho anh tế nè nhẹn nhau trọng năng ạ. Bỏ bôn khá mê với năng về sở trâu đừng có đầy chả. Bà xanh chia bổ rõ năng trái cho năng bỏ bôn côn nẹ đợt tây. Ai khuôn bộ bôn khuôn anh mình trẻ cho. Chô chết và dừng dây xa mạnh ta. Sở lo khôn ông tiêu vì ta đáy l. Mẹ nế nhận nhóm. Cô ta đáy l trong tờ rô sở lo bà lít mà đoàn mờ. Tôi là bê lhoi nâng. Bê khlác khôn ông tiêu lên chân ảnh. Mà đo tiêu đăng tờ rương anh nhận nhóm. Mấy bà ông xong đây nè. Rương phá đây bộ bôn đầy nơi chủ mùi khôn nâng. Miên tê bà đa nơi chủ mùi tê bà đa. Miền khám áo nơi chứa mùi tê bà đa. Miền tê bà đa nơi chứa mùi khám áo. Hơi miền khám áo nơi chứa mùi khám áo tiệt nhẹ nhầm. Nâng bảo ông xâm đại chân ná. Cú xoa mây phẹt đi dìa nâng. Cùng rõ rốt xoa mây phẹt đi dìa ná. Đại tê bà đa nơi chứa mùi tê bà đa ná nhẹ nhầm. Chia ra ơn để tê bà đa nơi chứa mùi khám áo. Ở tiê hà đó bộ bốn tê bà đa. Bộ bốn chê thơ bôn. Bộ bốn chê sạ đạp thơ. Bộ bốn chê thơ tiên.
đây bề khá mình ọp ọ xa tơ chùm bôi phẹt dìa đá thơ bọn nè mà đòi tiệc vinh áo bục vi ấy nhóm bàn bọn chân ná thằng ngày nâng bục vi ơi sẽ đập thô phong xóm xa phong thơ ni phong thơ nụ phong xóm bục vi ấy nhạc nằm mơ tình yêu bọn dò bục vi ấy nâng đưa à cô nơi dọ ba mọ đạc bọn mày ấy nhỉ bọn mày ấy bàn chân ná dọ ba mọ đạc vậy và tới giờ rương của chúa nhẹ nhỉ bê khá làm sao cho xong rong này hai miên nhôm xây khá tiết thlop lư lưu u bạc ma ta vợ bon sở lùi vào đây mà vợ bon thiệt nhẹ nhôm tự bon này lùi vào đây tớ quá nhẹ nhôm mà à bà tha tự thôi cháu lùi vào đây tớ đôi chìm sâu mình sâu chìa ọ chà tại vợ bon này lùi vào đây tự vớ nhẹ nhôm mà khai kray lô vào đây khá nhôm cả na toán vào đây khá nhôm cả na kẻ sẽ đầy ai co sang phải hia co sang cất rứa co chiêu cầm pi và tray bảy đó rứa gật vơ bon tiền nè nè hay vơ bon sao nhẹ nhõm mà chẳng bảo bạn na ở đường cù xoa mây pè để dìa đài tì pa đa nơi chỉ môi tì pa đa về mình sơn miên cho ra là tì pa đa nơi chỉ môi khmau nâng nơi ắt chơi vơ ấy nhẹ nhõm nông đây nâng chẳng với chị anh chẳng chiêu mà nôm đài squal bon chiêu mà nôm đài squal ta sầm ma tật thế nâng chẳng mạnh chiêu mà nôm mình riêng riêng nâng bon này hay chơi bình lơ pịa thả thơ bón ở từ lối thơ bác đôi chữ ban lối cho đàn chuyện thơ lọp lư ấy thơ lọp lư ấy cho đàn từ lư chẳng ai nhận nhau mà ní về tới chữ rương môi để kết hạ sợ may dương bài chữ bón ní bờ nỉ dây ông pi bác môi chùm nuôn thống lên sau khá cho nhận nhau đời xa ấy pi sợ may nhận nhau nơi bị không mến đôi lư bác đôi riêng nhờ nhớ tích mẹ này lục giấy lư báp đôi nhờ nhớt à lâu nay lư báp đôi chim mình sâu nhờ nhớt thom mà đá nè nhìn nhôm nữa nè nhìn nhôm nữa thom mà đá hay sao mai đau má nhìn nhôm tham ác cần toàn nè tham ác cần còi cọp plau ngay đây bàn tay sao mai nhìn nhôm đâu không tham ác thọp xua quát thả chọn chồ vua chọn chồ là ram ấy bà sân dìa miên mộ trời đó bà chi con trời cho bà đá tăng vì khá lòng thuy môn chôl vát lược đáy sở phía khá lòng thuy hai sạch à lâu ớt đê một tố ta bàn mộ ca phía mình chạy đọt điện nông vát nhận nhầm chôl vát bẹ mộ ca phía hay lăng cốt lộn nó bẹ mộ sở bạc tập hiếp tiết đó nhận nhầm ý bạc khai tự kịch lộn đuôn bạc các bán đắng nhận nhầm đó là bê lo cha phê tấu á nhận nhầm mà đoàn chân tư rương ba và rương ấy nâng lên sâu đôi chìa lên sâu nhờ nhợt ní thầm à nâng cơ đoàn ở trong phải chia bảo sân chia xoa mây phè để chia tiệp đá nơi chìa môi khám áo mình sâu sọc tề thấy khám áo nơi chìa môi tiệp đá có ọt cho xâm rộng khá nếp bảo trâu thiệt hay bảo khám áo nơi chìa môi khám áo trâu khá nếp mong nhận nhộm bảo đập ở đây phát bộ phôn lên bia của bạn này cái trâu khá nếp chẳng á nhận nhộm bà đập ở đây đa lên là bay bộ phun lên là bay đấy trâu mèn tèn nhẹ nhàng bắt miên khâu hòa linh thấy sợ bay luôn đâu chỉ môi khnề tiệt bà đập ở đây vơ bắp bộ phun vơ bạc ta ở đường nâng ấy đây bà ông ta noam ao vị nê thấy trăng nâng ấy trăng chẳng đấy bà ra phải bà sốt kia tha ti bộ buôn nâng ta độ ra mình trai cho nâng bộ phun luôn từ say đợt tây từ côn bộ phun nẹt đợt tây cho dân ta cứ chỉ hai noam ao vị nê thấy bà dân kết sợ may bay cho ban và miên vị nê hay vì nè trọp sầm bản vì nè đau chủng ngư sầm cốm cư chủng ngư ệt chị đàng phổ bôn nơ te sọc sọc mình đang đăng cho lấy phong và đây ở nó tổ nòm ít bì khẳng khả năng mốc ao phê để dìa khuôn ấy để nơ te đây mình đang cho lấy nì tờ hay ca nà cao ớt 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 và đây cờ rô si mình cắt phê để dìa co mình cắt hay cho anh à cốt rô bó con trao nhiệt nhốm dàng nà ní chia sự phía vẹn bật đài khăn nông bà ra phẹo vào sốt nâng sốt đài nôm ai vì nê khăn nông kia tha ti vùng buồn nâng xâm rạp nhiệt nhôm trẻ đi vì cha rà nà hay chia sự trâu khăn nê nhiệt nhôm bần thầm ai chưa chưa đâu về chứ ra hơn bởi dây dây mình rô ta thầm ai tê bà nà bà ta ta chưa tha bà tha mẹ nê nhiệt nhôm mẹ nê nhôm dây nó bà bạc tha nó rương ta ta rương ta rương ấy cả đau nhận nhom cà na cao mốc ẩm pi miên hẹ để dìa môi hai miên môi tiết mình sâu sọc ấy bị mấy cái tham ấy bởi chọn sọc luôn vô vào bồn môi chẳng ấy hay bởi chọn đi rúa vô vào bồn pì bởi chọn ọt xí vô vào bồn bảy bởi chọn đình đây vô vào bồn buồn hay bởi chọn ngọp luôn vô prám và chạp ngọp ấy đang chẳng ai nhận nhom
នេះដែលយើងទាំងអស់គ្នាបានត្រេះរិះពិចារណាក្នុងន័យហ្នឹងហើយថ្មលើកបញ្ជាក់នឹងរឿងដែលនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យហ្នឹងមានច្រើនប្រភេទដូចជាទ្រព្យសម្បត្តិការឃុំក្រងប្រពន្ធកូនក៏គ្មានដោយសារអីជាប់ជាមួយនឹងស្រីដតីធ្វើឲ្យក្រុមគ្រួសាររបស់ខ្លួនហ្នឹងក៏មិនសុខដែរកុំថាលោកយាយអត់ខឹងដេកចាំមកអត់ចោះមឺប្រពន្ធចង់ទៀតមែនទេយាយដោយលោកម្ចាស់គ្រូបញ្ជាក់ខាងដើមអាយុ80ក៏នៅប្រច័ណ្ឌណាយាយណោះណាយាយណោះឲ្យតែឮតាតាមានប្រពន្ធទៀតហើយយ៉ាងណាមិញកាលណាមានអញ្ចឹងគឺនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យអន្តរាយដោយរោគាក្តីដោយទ្រព្យសម្បត្តិក្តីការដែលរស់នៅជាមួយគ្នាល្អប្រសើរញាតិញោមព្រះអង្គសម្ដែងឲ្យមានសង្ឃៈរវាងប្តីនិងប្រពន្ធឬក៏រវាងភរិយានិងស្វាមីសង្គ្រោះគ្នាទៅវិញទៅមកបានសុខហើយសង្គ្រោះគ្នាទៅវិញទៅមកគ្មានរឿងអពមង្គលណាកើតមានទេញាតិញោមខ្លាចតែយើងនឹងវាអត់សង្គ្រោះគ្នាហើយស្វាមីអញ្ចឹងដែរបើយើងស្រឡាញ់យើងរាប់អានចំពោះភរិយាដោយប្រកបត្រូវធ្វើការសង្គ្រោះចំពោះភរិយានឹងដោយធរ5យ៉ាងទី1គឺរាប់អានលើកដំកើងមុខភរិយាលើកមុខភរិយាដូចនិយាយឲ្យខ្លីទៅថាលើកមុខភរិយាទី2គឺមិនមើងងាយភរិយាទី3មិនក្បត់ចិត្តភរិយាហើយទី4គឺប្រគល់ភារៈជាមេផ្ទះដ៏ធំសម្រាប់ភរិយានិងទី5តែងគ្រឿងអលង្ការផ្សេងៗតុបតែងខ្លួនភរិយានេះជាស្វាមីដែលល្អប៉ណ្ណឹងយកឯងយាយបើបានប៉ណ្ណឹងយកឯងយកនោះហើយយាយអត់ថ្មិញទេនៅយកទៀតណាប៉ណ្ណឹងលើកតែយកញាប់មិញហ្នឹងតែអញ្ចឹងឲ្យតែបានលើកដំកើងខ្លួនឯងលើកដំកើងភរិយាហ្នឹងគឺល្អមែនទែនទុកមុខទុកមាត់ឲ្យភរិយាមិនមែនជារឿងមួយនិយាយបោអាក្រាតរឿងបោអាក្រាតស្វាមីភរិយាខ្លួនឯងឲ្យអ្នកដតីដឹងមិនសមទេមាតាបិតាមហាបាសិកាវិសាខាផ្ដាំកូនមុនទៅនៅផ្ទះខាងស្វាមីកុំឲ្យនាំភ្លើងកង្ក្រៅចូលក្នុងកុំឲ្យនាំភ្លើងក្នុងចេញក្រៅអត់ល្អទេភរិយាខ្លួនឯងចឹងដែរលើកមុខដល់គាត់ហើយផ្ដាល់ភារកិច្ចដ៏ធំក្នុងផ្ទះហើយបើសិនយើងនិយាយឲ្យចំទៅថាផ្ដាល់ការទុកដាក់ទ្រព្យសម្បត្តិសម្រាប់ខ្លួនឯងនឹងជូនទៅភរិយាទាំងអស់ហើយបើអត់ទេមានបាត់ចម្រៀងមួយនោះថាទុកអ្វីស្មើទុកស្រីប្តីកាន់លុយមែនទេយាយមែនទេញោមដែលលើកបាត់ហ្នឹងឯងអាត្មាលើកបាត់ហ្នឹងដូចពេញចិត្តស្ដោកហ្មងញាតិញោមទុកអ្វីមិនស្មើទុកស្រីប្តីកាន់លុយញាតិញោមមើលវាដូចជាទុកមែនតើណាញាតិញោមហ្នឹងឯងមិនផ្ដាល់ភាពជាធំដើម្បីឲ្យភរិយានៅក្នុងគេហដ្ឋានខ្លួនឯងហើយមើងងាយភរិយាខ្លួនឯងទៀតបើសិនជាមើងងាយមិនសមជាស្វាមីល្អទេមួយទៀតមិនទិញគ្រឿងអលង្ការដើម្បីតុបតែងភរិយាខ្លួនឯងទេឃើញប្រពន្ធគេស្អាតឃើញកូនគេស្អាតចូលមកដល់ប្រពន្ធខ្លួនឯងតែគ្មានហុងស៊ុយមែនតិចមកពីខ្លួនឯងហ្នឹងវាអត់មានសមត្ថភាពសម្រាប់ខ្លួនឯងហ្នឹងមកឲ្យប្រពន្ធយើងវាស្អាតអញ្ចឹងនៅតែត្រេកអរជាមួយកូនប្រពន្ធជន់នានាហេតុនោះទៅជានាំឲ្យវិនិច្ឆ័យណាញាតិញោមណានឹងក្នុងគាថាទី9ដោយពេលវេលាខ្លីខ្ញុំកណាអាត្មាភិបជាអត្តន័យប៉ុណ្េះចុះខ្លីៗហើយសូមប្រគំចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់តាំងចិត្តជ្រះថ្លាប្រះចាក់នៅគាថាទី9នេះណាដើម្បីកុំឲ្យវិនិច្ឆ័យសូមអនុមោទនី